Espiritu Santo. Amen. Lord God, nagapasalamat kami sa sining gabi Ginoo sa diin yung gather mo ang among pamilya sa panimalay ni Manoy. Lord God, nagapasalamat kami sa imo nga nakaabot si Manoy sa sining nga duog nga safe and sound. Lord God, kabay pa ikaw mag-bless sa iya Ginoo sa iyang journey nga sa diin Ginoo mabalik naman siya Ginoo sa iyang ginobrahan. Kabay pa Ginoo nga ang imo din niya gamahanan niya kamo Ginoo ang guide sa iyang way Ginoo nga makalabot sa Ginoo sa duog nga katuan niya nga safe and sound. Lord God, ini nga grasya ginahalad namon sa imo kay kabalo kami nga kun wala ka wala gid ini Ginoo gani kun anong ginabugay mo sa amon ginabalik lamang namon sa imo ang pagdayag. Madamo din salamat Ginoo. At the same time Ginoo nagapasalamat gid kami sa diin Ginoo nagapatunga kagid sa among pamilya kay kun ano man Ginoo ang mga hinang-ano mga linainay sa buot kabalo gid kami Ginoo nga ikaw Ginoo ang naga-furnish Ginoo. Thank you so much Ginoo kagabay pa ikaw gid ang mag-bless kay Manoy Ginoo. Ang ginapangayo ang ginamon Ginoo sa imo kag ang ginaampo nga kabay pa ubayan mo Ginoo si Manoy ipalayo mo siya Ginoo sa disgrasya sa panulay kag sa masakit. Kag kami man Ginoo tanan kabay pa ikaw man nga magay ilabi na Ginoo si Lula kabay pa nga tagaan gid si Lula sa good health. Thank you so much Ginoo sa grasya sa diin ginamugay mo kay Manoy kag sa diin ginapaambit sa iyang pamilya. Salamat gid sa mga damo ini tanan ginapangayo namon pagi sa imong bugtong anak maamong Ginoo. Amen. Amen. Hindi ka pwede ni kakaon. Grabe ito. Na. Yun ang kakaon. Kaon siya? Hindi siya magkaon naman eh. Hindi naman magkaon? Paglakat na may Ginoo kabay pa ikaw mag-bless sa iya Ginoo nga sa iyang travel nga maging safe and sound. Lord God, thank you so much sa inyong helping hand sa iyong Ginoo nga na patigayon ng tanan nga wala sa Iberia. Ginoo, salamat din sa guidance kag sa kainag nga ginhatag mo kay Manoy. Ginoo, ining grasya ginahalad namon sa imo kay kabalo kami kun wala ka wala gid ini. Yan, Ginoo ko nang ginabugay mo sa amon, ginabalik lamang naman sa imong pagdayag. Thank you so much, Lord. Kag ikaw nang mahala kay Manoy. Kabay pa nga sa iyang kabuhi, sa iyang pangakato na imong nga will, ang magapangubabaw kag masunod. Please we ask in Jesus Christ our Lord. Amen. Amen. Ang na.